sabag kumandata ng isang request. Bagat met kay kaidi anugan dat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo mamit ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Rinuruwag ko tinagwayas sagnay nalipatan ka namin anuak nagparparit na nagkumabiyag ko ag subli ka hindi naglata kinit kita into nagsarap na kusilapan ka ipasulit tutoy mata ako mitaken ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot manang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Babawikan na ang meres mo't nagpituta. I am sorry, damage has been done. Tsak metim pagarap sa maituran balay giket masarakan kalpasan nga siya ket panawa. Iparik na ang nagbiyagang naawan ka ngem kinagpaiswanan na maililiwak lataken ka bareng no kabailak to naaramiden na. Manang iparik na agbiyak kang naawan ka. malapdan
Daytoy rikna nga agladingi no sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsina doa nga puso magpinpin natin turay awan ka tuy sidong ko jak tugam den nalipaten taayat mo dayta dungo awan umarta tuy nga aytan sikalat makarignaan di ka tupulos malipatan na na minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tadim ka anang paraniyag nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray ang kandito'y dena jak maepeng tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsina doa nga puso nga pinpinaten uray awan ka tuy sidong ko jak tugam den nalipaten taayat mo dayta dungo awan umarta tuy nga aytan sikalat nakarignaan di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tagimteng ka anang paraniyang nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kandito'y dena at ito'y agkakapitan at yuran nagbaikan ka Tsaka mondo kasanuka sengit nge managit rak ngata nabukod mo kay siksika Uy buyae tetraga ka adwa
para kaya't kukenta musika ay di unay maila alang sursurat ko tain ka ang basa ngeno di mambe tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek katawag mo biyako tapnon may katantay sa hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagip ko bukod mo tayong siksika buyae retrado taadwa di mo kadila marikna may di bara aya't bukit ka musika kay di unay maila parang sursurat ko tain ka ang pasa ngeno di mapde tarik na pagdayal ka na tumawag ka urunayek tatawag mo biyako tapos may katantay sa hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala maglaglagip ko urunayek tatawag mo biyako tapos may katantay sa hilig mo bay ang mayep kaskuti I love you sikala lagip ko sikala lagip ko ita taadaan sumapaka takur-kurangan sabay kumaan tag mapunas gurang kaniya masulakit ka nonay atawin anabukawan dita kita taadaan sumpakan nakur-kurangan sabay kumaan tag mapunas gurang kaniya among adakten nagpasulakit ka nonday atawin anabukawan
jak natumpan ida anu gute nayaw awan day tuirikda isu asana sika nakunut kawan denka ngempan cenat kuman na ay ayanin nagpasulak kita noon tay atawe anak bukawa kita ikari kita jak natumpan ida anu gute nayaw awan day tuirikda isu asana sika nakunut kawan denka ngempan cendak kuman na ay ayatin ka ngempan cendak kuman na ay ayatin ka sa dinduman di ayan munata kaya't kukumakin ka kay puno sikakat tayo arapaap ko ket ikanto mapukaw ito'y lagip ko sa dinuman di ayan biyak ko kaya't kukumakin ka kay puno sikakat tayo arapaap ko ket ikanto mapukaw ito'y lagip ko muray pa'y
lain. Di ka masursuro biyak ko alipate. Uray ba'y andaan mo ichay tade. Dinuman di ayan bugyak ko kaya't kukumakin ka gay puno ako gatikat ko mabukaw dito'y lagip ko uray pa'y ang labas itawid. Ur-uraye di isasampit mo kaano mata o biyag ko mailiw akong bara ni akit mo dadagsenin at mariklik na gapot na laos kailiw kukin ka tantanawagan ka abay titawa pare lumapasampit ka aguraya biyag ko aguraya isasampit mo malating itay unay tuy puso kapot kawan mo si bay ko aguraya biyag ko aguraya isasampit mo masyan ka kadin kanya rinaging nga agsangsan ita. Itisardam ur-uraye di isasampit mo
Kaano na ta ubiyag ko mailiwa kun bara ni agit mo nadagsen nagmarikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay tikawa pare mapasampet ka aguraya biyag ko aguraya isasampet mo maladingitan unay tuy puso gapot kawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasampet mo masyan ka kading kaniya ay nang-inga agsangsangita masyan ka adin kaniya rinabiinga agsangsangita saan ko mga siya di pa basule nunarak-arak tayan kelangin-langin sikat na lawag anang baybayan sana klaam mo nuwag tuog ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay kenkan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ay ayate kaniya tinipela di gumura diyan timpatan imbes ngay ay wenak saan ka indadanes na kasta kati tinaputno nga agayan siya ipabasule tumarak-arak tayan langin-langin kasikat na lawag anang baybayan sana't laam mo nuwag tuog ka umanay kenkan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta
panunutek nga sika ti ay ayate. Punpunuak nagkurkurangang kanaya tinepelak ti kumura diyan impaka. Imbes ngay ay wenak saan ta ingkatanes na kasta kati tinapudno nga agayan. Kasadong ay patek ko ikasken ka martirak na puso ayat mo jak marik na patek ko jak marik na tadungo kasanuwa jak kuten panagtuog ko. Minun punuak nagkurkurangang kaniya tinepelak ti kumura diyan impaka. Imbes ngay ay wenak saan ta indatanes na kasta kati tinapudno nga agayan. Kasta kati tinapudno nga agayan. Kasta kati tinapudno nga agayan. Lipaten kanti ko nagngeng saan tanairwama ayat anay sangsangayan ayat akin nalikaguma naipaay mo pudno pakaragsakan urayawan ka malaglagip ka dagiti na daw amin na makikita dagiti naruay na inangaw ka tumrem luluwa tunggal mapalunod ka. Agnanayon kay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino imba tayo ka pimanaw ka at tinagpakadan magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso. Unayawan ka malaglagip ka dagiti na daw amin na makikita dagiti naruay nga inangaw ta tumrem luluwa tunggal mapalunod ka. Agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen
may sakato'y puso. Agnanayon ngay ayaten ka, ipatpateken putno adungdungwen ka. Uray paino imatayo ka, bimanaw ka, adi nagpakada. Magunas man daytoy biyag ko, agmay sakato'y puso. Magunas man daytoy biyag ko, agmay sakato'y puso. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo, malaglagip ka na ipanegnek ko, kinapudnot ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo, malaglagip ka na ipanegnek ko, kinapudnot ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak di mas maalam ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso, umanay laeng, kaakeng ladawan mo, nga iso ang ipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo, malaglagip ka na ipanegnek ko, kinapudnot ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak di mas maalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso, umanay laeng, kaakeng ladawan mo, nga iso pang ipapasa to'y iliw ko. Iti panagmaymaysak di mas maalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday to'y puso, umanay laeng, kaakeng ladawan mo, nga iso
pangipapasa tuy iliw ko nga isot pangipapasa tuy iliw ko. Ket na ikala nagiptur kilet ka kasla dyan malasatan panubok ananaway ngayon ka insangban nuy di pusok ket na ikala naghiptut kilet ka kasla dyan malasatan panubok anarway ngayon ka insangban nuy di tilubong
puno nga ayan pusok laing tinusugan apkes kinsenaan ipturang alam abet ti panusa apay nga minatika palipatan inora-nora sika tiyan rato ikaw ka lupay tuwin nuldumin sukat mo isang bali sakit ni ayan-ayan itapat inuwaksi di ka balipatan apay nga minatika malipatan di nora-nora sika tiyan rato ikaw ka lupay tuwin nuldumin sukat na isang Basul ko kadis kam detoy nalipaten ka kaung gantoy puso basul ko kadis duwewang sikat ditoy panunod ko jakon madaera naipuri sa sae let ang barukong ko amang lemes manggudas tuy biyak ko awanen day di ayan anang balot na irong kakawat ni ayan kasaman di ako pas di nagsakin na sabi ang balikan na mapiyakin ka tanatalkin to'y pusukin rin na ngem kaya upaw di ayat mo di mapagpiyaharan awang senserbina di ayat nga naging paring na nga inak tinagibig titalengken ng naman nagsulbon at bunga dagiti nga rapaan nga intang inuli ti kariken sa mata ni siyang tunay pumusay lagi mo't laeng mangyang tinaglaban nagkupire ng kalmanta naputarakan na kasabi sa mangpasanta kung nagkero tayo nga ayan
dak minamnama akas to'y tiyan mo ang kalagama inyawat ko to'y nga aglang in paay mo apan nuhusa awang sesebina diyayang lalagin pa rin na nga inang tinag-ibig di talagang nama nagsugo ng bunga dagidi dagiti chismosa no nagtitipunda amin nga aglabas iti newsfeed isut na pika amin nga kanuba ket madilaw da isut pagrugyan nagaapa dati sa utmaysa ipadaranda agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gabot da kes na apal dati dagduma ay nakakatkat na malain perperjen da kagayem da at nang tumetlan iti aldaw dumdeng ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen ko dimkad mo dagiti kagayam mo adut sa ura liklikod mo set nakasagod ay nagsaya at da ngem nabot puro pangiwat da salhit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gaput da kes nga apal dati dagtuwa ay nakakatkatawan laeng at pinerjan da nga agkakadluwa awan trenot liwat da sangit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiting iyong iwat da gaput na kes nga apal dati dagtuma
kadwa. Sakit na kaniya masika makikita kadawang di ay ayatem na nangisukat ang kaniya panagkip-kibin nyo adwa madududok day tuwirik na nagsasainek ang puso jaklat na ni kaskaso nasay saya at lakuman nga di ka masagsaktan na aramid mo. Palubusan na kadi nga umadayo tapnon mapanunot mo adua basul mo jak marik na di pamatek mo makikita kadawang di ay ayatem nga nangisukat ang kaniya panagkip-kibin nyo adwa madududok day tuwirik na nagsasainek ang puso jaklat na ni kaskaso nasaysaya at lakuman nga di ka na ang mo jakuman masagsaktan ta inaramid mo. Palubusan na kadi nga umadayon tapnon mapanunot mo adua basol mo jakwari nga di pamatek mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay na maawatan na palumusan na awanen ni aya. Palubusan na kadi nga umadayon tapnon mapanunot mo adua basul mo jakmari nga di pamatek mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay na maawatan na
naglabas kanito hanap mon ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadata ay di may sanga aldaw hingkanay dali iti sakit di na panam ni patay ayat mula nga di umadayo nga maniyan nga apit ni kasa tapilit nga iniyatayo na ka anaya pa'y sarbiti biya nuawan kan dito'y den na numan matataladawa kasla iti kalman dagat sibay ko napnuan lagip ken karayo tapilit na inihatayo na ka anaya pa'y sarbiti biya nuawan kan dito'y dana itantawan kat den na kay liukod barat arakop mo sa dinuman ti ayan mo di agkupas patay kupen ka den na anaya pa'y sarbiti biya nuawan kan dito'y den na manipod pa'y naipas ngaya gapu kaniyak naglakam ka iyadong ariga katang ado arigat
gapo kaniya ingana itan tadi makela iti adu apanawen tawen naglabas nasur ko iti aglayas adu abisyo gapot kinapaidam nigas at kaniya itan napanunod ko iagpabawi dimdem ti oras iti panagsubli sidong mo tatangko inang agumbi awan kameten iti panagsubli apay Diyos ko kastoy gasat ko sublim kaniya tinadungo at tatangko sumangpet ka kading alam naawan pangitas ila iti problema kastoy gayam ti awan adu aladingit tina masagra itan napanunod ko ti agpabawi dimdem ti oras iti panagsubli sidong mo tatangko inang agumbi awan kameten iti panagsubli
isubling kaniya pinadunggo at tatangko. Not tryna be unique, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me, are you too? Can you feel where the wind is? Can you feel it through